kui Sassu oli väikene, siis läksin tema arsti juurde vaktsineerimisele. Ja arst küsis, et mida te söödate kassile. Mina ütlesin, et noh, kitekätti ja viskassit ja... Ja arst sõimas mu läbi, ütles, et kuidas ma saan kassile anda kondijahu, et see on tohutult kahjulik kassile. Ja loomulikult ma juba tolle ajal armastasin oma kassi meeletult. Ja nii nagu loomaarst soovitas, hakkasin talle siis ostma kõige kallimat kassitoitu veterinaaria. Kliinikutes müüdavad Royal Caninit, mida soovitatakse. Ostsin iga kuu seda 70-80 euro eest. Ja arvasin, et minu kass on väga terve ja elab väga kaua. Aga siis ühel heal päeval tuli välja, et mu kassil on diabeet. Ja kuna Eesti loomaarstid väga palju kasside diabeetist ei tea, ilmselt see tõttu, et kassid enamasti pannakse kohe magama, siis ma hakkasin ise uurima kasside diabeedi kohta. Ja üks esimese asju, millest räägitakse, on see, et peab muutma kassitoitumist, nii nagu ka inimeste suhkruhaiguse puhul. Ja räägiti siis, et kassid tegelikult üldse ei tohiks süüa kuivtoitu. Minu jaoks oli see täielik uudis, sest minu kass oli söönud kuivtoitu. Et tegelikult kass ei saa sealt piisavalt vedelikku ja kassid ei ole ka tublid veejoojad. Ja kui nad ei saa toidust piisavalt vedelikku, siis nad võivadki olla veepuuduses. Teine asi, sain ma teada lugedes pakendeid, et nendel isegi nendes kõige kallimates, näiteks Royal Canini toidus, ei olegi kõik ainult tehtud lihast, vaid on väga palju teravilja. Igasugused selliseid aineid, mida ei tohiks kass üldse süüa. Olin oma kassile annud ka näiteks gurmee perletoite, pakitoite, pehmet toitu. Ja seal tuli välja, et on hoopis lisatud suhkurt, erinevaid suhkruid. Ja ega ükski loomaomanik ei arva, et kui ta ostab seal üle 80 sendi üks toidukord kassile süüa, et siis ta annab kassile sellised asju, mida kass ei tohiks süüa. Samuti arvad sa, et kui loomaarst soovitab seda toitu, siis see ongi parim toit. Siis ma sain teada, et diabeetikud kassid peaksid sööma sellist toitu, kus süsivesikuid on alla 10%. Ja tuli välja, et üheski kuiv toidus ei ole nii madalat protsenti. Ja seega tuleb anda pehmet toitu. Ja selliseid pehmet toite Eestis on, mis sisaldavadki ainult liha, ei sisalda teravilju, ei sisalda suhkruid, näiteks animonda, näiteks miamoor, aga minu kass ei taha neid süüa. Ja seega olengi ma siis teinud ise talle toitu. Ja minu teises videos võite siis vaadata, kuidas ise kassile toitu teha. Sellest, kuidas ise saab arvutada, kui palju on sinu kassi toidus süsivesikuid. Eriti on see oluline siis diabeetikute kasside puhul, aga ka kõikide teiste kasside puhul. Siin on siis aadress ja siin on siis selline tabel. Kollased väljad tuleb täita. Vaatad siis pakki tagant, mitu protsenti on valku, seejärel mitu protsenti rasva, seejärel mitu protsenti kiudaineid, seejärel mitu protsenti niiskust ja seejärel kui palju tuhka. Ja nagu näeme, siis märgaines on süsivesikute sisaldus 0,7 ja viimases lahtris näitab siis kuivaines süsivesikute sisaldust, mis on 4, ehk siis ülihea. Ja tegu on siis
mi amori kassipoegadele mõeldud toiduga, kus ei ole siis ka ei juurvilju, ei suhkruid ega teravilju. Nii, siis vaatame edasi. Nii, see on siis nüüd mi amori täiskasvanute variant ja näeme, et siin märgaines on 2% ja kuivaines 11%, mis on ka siis väga hea tulemus. Ja juhin tähelepanu, et mi amori omad sobivad just need, kuhu on kirjutatud in jelly, sellepärast, et nendes, mis on in sauce, nendes on sageli juurviljad. Nii, siis on mul veel. Siin on siis selline kassitoit nagu Cat Natura ja see on siis tuunikala põhine ja nagu me näeme, siis siin dry matter, ehk siis kuivaine süsivesikute sisaldus on väga kõrge, 16%, ehk siis seda toitu annan ma oma kassile just siis, kui ta veresuhkur on väga madal. Ehk siis tõstab veresuhkurt hästi ja samas on looduslik ja tuunikala on ka selline, mida kassid väga armastavad, isegi need kassid, kellele ei meeldi pehme toit. Ja seetõttu soovitan seda just siis, kui veresuhkur on madal, sest mõnikord kass siis ka ei taha süüa, et siis seda ta tavaliselt sööb kindlasti. Nii, ja mis meil veel siin on? Siis on selline huvitav toit, Novita toit, mille ma alles leidsin supermarketis, kus samuti ei ole üldse selliseid kassile mitte sobilike aineid. Ja nagu näha, ka näidud on head 2%, aga paraku minu kassid lihtsalt kraabivad selle peale ja ei söö, ei nuusutagi. Siis, kui mu kass jäi diabeetikuks, siis loomulikult soovitati mulle endiselt Royal Caninit ja diabeetiku versiooni. Ja nagu me näeme, siin on siis andmed, mitu protsenti, ja siin me ka näeme, et see sisaldab sellised asju, mida ei peaks üks kassi toit üldse sisaldama. Nii, ja kui me vaatame selle Royal Canini analüüsi, siis me näeme, et 29% ja kui me räägime kuivainest, siis 32% kaloritest tuleb süsivesikutest, mis on liiga palju. Ja mina andsingi kogu aeg oma kassile seda toitu. Ime siis pole, et ta lõpuks diabeetikuks jäi. Ja olen oma videotes rääkinud ka siis felinediabetes.com leheküljest, kus siis näiteks leiab sellise asja nagu food lists ja siin näiteks on hästi palju toite, kus on välja toodud, missugused on head, missugused on halvad. Paraku Eestis peaaegu ei müüda ühtegi nendest toitudest, mis siin kirjas on, mis on head. Seetõttu ma olengi kasutanud siis seda lehekülge, kus ma saan ise arvutada. Ja mina näiteks tegin endale sellise märkmikusse kirjutasin, mis siis on hea. Näiteks mi amoris on mõningad toidud, mis on head. Siis oli posita, mida ka minu kassid ei söönud. Siis on animondal on väga head, mida ka minu kassid ei söönud. Siis Cat Natura, nagu näha, protsendid on kõrged, aga nagu ma ütlesin, ma kasutan seda siis, kui pigem veresuhkur on madal. Nature's Protection on üks väga hea asi, aga jällegi neil on selliseid tooteid, kus on väga palju sellised aineid, mida ei tohiks kassid süüa. Nii et tuleb vaadata, teatud toidud sobivad, teatud toidud ei sobi. Aga muidu väga madala karbo, väga madala süsivesikute sisaldusega, siis Nuevo on väga hea, Animonda on väga hea
Ja näiteks gurmeeperle ei ole midagi hullu 9%, aga seda ma ei soovita, kuna seal on suhkrud sees. Et jällegi ilmselt sealt kõik see diabeet alguse sai. Nii et soovitan kasutada seda lehte. Kõigepealt vaata, et see toit oleks pehme toit. Siis vaata, mitu protsenti on siis süsivesikuid. Ja seejärel vaata, et seal ei oleks ei juurvilju, ega teravilju, ega suhkruid. Vaid oleks liha, vitamiinid ja mineraalained.